Hace tiempo que comentaste que alcohólico no es lo mismo que borracho. ¿Cuál es la diferencia? Sí, borracho es el que bebe una vez y pierde el control. Alcohólico es el que bebe continuamente, todos los días, y muchas veces pierde el control. Sobre todo el alcoholismo es la dependencia, más que física, psicológica respecto del alcohol. La gente que no puede beber. El otro día lo decía uno de los intérpretes de Spider-Man, precisamente, ¿no? Que empezó a pensar que tenía un problema con el alcohol porque solo podía pensar en beber y estaba viendo el reloj a ver a qué hora eran las 12 para empezar a beber. Entonces decidió un día dejar de beber todo un mes y se dio cuenta que durante ese mes solo pensaba en beber. Entonces se dio otro mes y en ese otro mes también seguía pensando en beber. Entonces decidió dejar de beber y 6 meses después dice que es el tipo más feliz del mundo. Es decir, el alcoholismo es cuando toda tu vida, tu accionar, tu socialización, tu trabajo, tu sexualización, incluso tus prácticas sexuales, todo está imbuido por el hecho del alcohol como elemento principal de tu vida. Y es muy heavy, porque yo conozco a mucha gente que dejó de beber cuando se dio cuenta de que el alcohol no mejoraba su arte. Cuando escribes borracho dices, ¡oh, soy un genio! ¡Qué James Joyce es una patata junto a mí! Pero qué bien escribe. Y este verso me quedó mejor que a Lorca. Y al día siguiente despiertas, ves lo que escribiste y dices, y esto si lo reescribiera desde el principio hasta el final 2 veces, igual queda medio pasable. ¿Qué es lo que pasa con la creatividad de las drogas, ¿no? Cuando estás, igual puedes tener visiones muy bonitas en LSD, pero no puedes pintarlo hasta que sales del LSD. Pero el alcohol resulta que a muchos escritores y pintores y demás les resulta una carga, y así lo han determinado y han acabado dejando de beber. Yo conozco a mucha gente, también conozco a mucha gente y he enterrado a mucha gente que se murió bebiendo. Pero es una diferencia. No es lo mismo pillar una borrachera que la pilla cualquiera alguna vez en la vida, salvo que no beba como yo, pero otra cosa es que el alcohol domine tu vida.